Honda. Fyrirmeistarana. Magnaður kraftur. Bernhard Vatnakörn. Blessuð og sælu velkomin í SUPERSPORT. Nú ég mættur á kirkjubakklaustru. Hér rjóma blíða eins og vanalega. En við erum að fylgjast með þolakstuskeppni á torfæruhjólum sem fer fram hér í fjórðaskiptið, alltaf rjómablíða og alltaf fullt af keppendum, 400 manns frá fjórum löndum, meðal annars sjöfaldur heimsmeistari í greininni, Anders Eriksson frá Svíþjóð. Það eru keppt í 6 klukkutíma, allt í botni, við ætlum að fylgjast með, grípa nokkra stráka og taka á tali og athuga hver rúllar fyrstur í mark að 6 klukkutímum liðnum. Blessuð þetta. Hæ. Þú ert nef. Já. Hvernig gekk? Ekki það var vel. Þegar ég var konu staðgekk ágætlega, en ég hérna kerti fór á hjólinu og þá fyrir ekki 250 fórstrók sem er alltaf stótt og hung fyrir mig. Svo draf ég á því og beið svo bara eftir einhverjum. Kom hér svo og tók mitt hjól og hélt svo bara áfram og kláraði. Það er aðalatrið. Samkvæmt með það að hún dóttir þín Anita var með og tók annarsætið? Já, hún segir. Þannig kemur annarsætið hann í dag. Hvernig gekk þetta? Þetta gekk ágætlega, þetta var erfitt, ég þreytti, búinn. Áttu ekki séns í Söru? Nei, hún stakk mig af. Ég leiði hennar, ég ákvað frekar að klára keppnaldrann að klára mig sjálfa, sko. Heiða, þú ert liðstjóri nýkýta liðsins. Já, já, ég tekist verið það. Og liðið samanstendur að yngöngu af stelpum? Já, það ég, Heiða og Anita og Sara og Karen, svona nýjastu meðlumur kynsins. Og ég fylgdist með keppnin á þann og ég sá ekki betur en að liðsmenn liðsins skiptuðu sér í öll 3 efstu sætin í stelpnaflokki. Já, það rétt, það sjálfsögur. Það ekki hægt að gera betur en þetta? Nei, það ekki hægt. Sara var í fyrsta, Annika í öðru og Karin í þriðja. Fyrir aftan mig að tjald sem er með pípara gengju, getur útskipt af þeim? Já, þetta svona bara félagskapur sem hefur gunnist utan okkar pípara sem byrjuðu að rúla og svona bara hleður þetta svona utan okkur og þetta eru svona vaka gengju bara. Þeir eru allir píparar og að mér sýnist á besta aldri? Já, við erum svona meiri partur í píparar. Og það sem yngstur að gera mér. Þið ætlaði að koma og keyra í 6 klukkutíma? Já. Ekkert mál? Nei. Hún að æfa? Já. Og þið ætlaði að gera rósir? Já, við erum að halda bikar, við erum að bikar. Bikar fyrir? Já. Aldnir hafa orðið, segja það bara. Hvernig gerð? Ó, bara ákvæmlega held ég. Nei, það er jólætt ekki verið skáma, ég var að fara mjög yngur. Hvernig gekk startið? Ég var fjóra fólk í gá. Jæja. Þannig að þetta hófst. Fyrsta keppnin kannski? Já. Þú kláraði? Já, ég kláraði andrið þetta og ég er bara að náða þetta fram í nokkuð. We had a great day, good team, me and Tony. And the team, the Husqvarna Imported Cook in here is an awesome team. And I'm really happy to be here. Is this the first time you've come to Iceland? Yes, it's the first time, but definitely not the last. I really enjoyed it. Okay. The pants you're wearing, is this the motocross pants? Yes, these are full-blown Walmart thermals from America, and these will be used today. These add horsepower and comfort.
Þá þessu 6 klukkutíma þolastismóti á torfarhjólum hér á kirkjubæðaklaustri lokið. Úrslitin eru þau að Anders og Tony á húskvarna eru í fyrsta sæti, í öðru sæti Mikke og Brent á Yamaha og í þriðja sæti Ed og Einar á KTM. Honda, fyrirmeistarana, magnaður kraftur, Bernhard Vatnagurinn.